Hi, mga kawaray, adi iyo Ate Mayet. Adi ako, ako usa nga bugto hi Marvin kay bumisita kami, tapos iya man birthday. An patarawan han iya birthday, amo nga adi na hira ha ilawod kay an ira baboy manganganak, nanganak yana. Ka-birthday niya it iya mga pasi. Tana, bisitahon ta it iya baboy. Ben, imo ini nga mga manok, Ben? Iya ini manok? Amo ini it iya alaga. Buwas na niya kakariguan kay bag-o pa la nga anak. Kaswerte nimo, Ben, an im birthday kadungan pag-anak han im baboy, ano? Ano, kawaray. Birthday yana tak bugto, tapos kadungan liwat nag-anak an iya baboy. Amo anhi hira ilawod. Amo ini it ilawod. O, maupay nga diri mapaso. O, mamingaw la nganhi, kay hira la it na. Utay la gad it na, ukoy. Hi, mga kawaray. Hi, mga kawaray. Kaway, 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 kamaray. Kawaray. Ha? Diri na mabalik ak ngadi. Ano, marisyo ra, ano? Amo ito didi, mga kawaray. Amo ito mga waray-waray, pag may nag-birthday, bisan la gutiay, kahuman ito pangaon, may-ada nira sinisiring nga inom-inom hit tuba. Amo ito maupay it Waraynon, di ba, mga sangkay? Happy birthday, Mabin. God bless, Bin. Okay. Thank you, thank you. Happy birthday to you. Birthday to you. Thank you very much. Hi, Bot. Amo ito bugto tak sister-in-law. Asawa tak bugto. O. Adi kami, amo ini. Pag may nagbe-birthday, bis la guti, kahuman, alams na, mga kawaray. Nag-iinom-inom kami hito. Hi, Bi. Hi, Lian. Hi, Kian. Uy, Kiana. Kiana? Pira na it im edad, Kian? 9. Kiana, girl. Nag-slim na ikaw, Kian. Sige daw. Upaya daw. Wow. Amo ini it ikatulo nga anak ni Marvin, an nag-birthday namon nga bugto. O, nasayaw, nakanta. Ano pa it imo talent, Bi? Ano pa? Amo la. Kiana, Kiana, pag-eskwelahan maupay para pagdako nim, ano man it im bubuhaton kon makatapos ka? Mabulig ka kan im papa ni mama? Ano man, pagtapos nimo, ano man it imo gusto nga trabaho? Ha? Nurse? Ha? Sure ka, magna-nurse ka tapos magdodoktor? Ah, magna-nurse la. Tapos, maano ka man kan im papa? Kon tapos ka na, maano man? Ano man it im, mabulig ka kan im papa ni mama? Ah, ano man it im ibubulig kan im papa ni mama kon tapos ka na? Sige daw. Ano man, Kian, Kian. Kon tapos ka na, human ka na pag-college, pag may trabaho ka na, it first nimo nga ibubulig kan im mama and papa, ano man? Kwarta? Di, ayaw pagsadhi. Ano karuyag sidngon nga mabulig ka kan im mama and papa? Tatagan mo im mama and papa nga kwarta? Ah, mga kawaray, amo ini it suhag ni Marvin, o, daraga na, ano. Pira na it im edad? Ha? 15? Oh. Ano ka naman yana nga year? Adi liwat iton kuan ni Marvin. Puto, iya youngest. Adi it iya eldest. Wow, di ba, di ba, mga kawaray, o? Kita gad ini, mga kawaray, o, kamagusay, tak umangkon. Amo ito, mga daraga na, di ba? Oo. Amo ini it nag-birthday, ginsulong nam ngadi. Mga katabi, mga kadto kaya na didto. Oh, adi na iya, kay an iya kuno baboy nag-anak, mga kawaray. Pira an anak kanimo? Kuan, anay? Walo. Walo, mga kawaray, ain kay ito, nasiring 10. Mga kawaray, amo ini it Barangay Saint Michael, Palo, Leyte. Ini iton way para kumadto ako hit lugar hit ak bugto ha Barangay Ilawod. Ini gym hit Barangay San Miguel, Palo, Leyte. Ini liwat, dinhi ako nag-school han elementary, Barangay Saint Michael, Luntad Elementary School. Amo ini it Barangay Hall hit Saint Michael, Palo, Leyte. Tikadto na ini it akon bugto, adi maagi kita hit ira gym ha Palo, ha Palo, Saint Michael. Diba? Ito hiya, school ito hiya, diba? Waray nagbabasketball. Malagay-lagay ini yana. Ambot ko na, human an klase ni Kiana. Kitaa niyo, malagay. Pero okay la, naka-tennis man ako. Amo it makuri kon mauran kay malagay nga diha ilawod. Adi na it akon bugto ilawod kay an iya kuno anay nanganak na. So, kinahanglan didi na hiya umukoy. Kitaa gad, oh. Private ini hiya nga land. Amo nakakawayan, naka-close. Kitaa it kawayan, kadagko na nga kawayan, oh. Diba? Libre la dinhi ada kumuha. Damo ngan hit kawayan, libre la. Kitaa daw, oh, dagko na. Libre la siguro ini pagkuha, oh. Ala, agad hi Dudoy. Amo na subdivision nagpaparaso kita kay tungod nira it mangga. O, tapos may mga kawayan. Ani na hi Kiana na maukoy, ani na hira makaturog kay it ira baboy. Siyempre, bangin maano, sayang it mga anak kon mamatay. Waray pa hi Kiana. Diba? Maupay nga di kay diri talaga mapasok. Thanks for watching. God bless everyone. Please like and subscribe.